D'Allmächtegen gënn denge Schwachen deng Stäerkt a belief déi wéi dout sinn, fir dass si dech fannen, zum Weltmier vun denger Féierung geleet ginn a standhaft an denger Saach bleiwen. Wann sech den Doft vun dengem Luef an enge vun de verschiddene Sprooche vun der Welt aus dem Osten oder Weste verbreet, da gëtt des Sprooch wierklech héich geschat a veréiert. Sollten eso Sproochen diesen Doft awer net hunn, da wär si sécher net derwäert ernimmt ze ginn, si weder Wierder oder och nëmmen a Gedanken. O Vorsehung, mir bieden dech. Weis alle Mënschen däi Wee a féier si. Du bass wierklech den Allmächtegen, de Stäerksten, den Allwëssenden, deen, deen alles gesäit. Baha'u'llah. O Vorsehung, mir bieden dech, Weis alle Mënschen däi Wee a féier si. Du bass wierklech den Allmächtegen. De Stäerksten, den Allwëssenden, deen, deen alles gesäit. Baha'u'llah.